Match 218. Match 218 es un subwoofer que complementa la familia de sistemas lineales Match. Usamos dos bocinas de 18 pulgadas con imán de ferrita. Está equipado con un amplificador clase D de 1500 watts RMS, generando 132 decibeles SPL pico con ruido rosa y una respuesta de frecuencia de 35 Hz a 110 Hz. En el panel trasero, integra conector de corriente. Cabe resaltar que el Match 218 trabaja en un voltaje de operación de 115 volts, botón de encendido y apagado, un panel de conexión con entrada en combo y salida en XLR, control de ganancia, LEDs que indican el encendido del equipo, presencia de señal y clip que indica el máximo de potencia del subwoofer. Incluimos tres presets. Preset 1, Omni, dedicado al uso común con radiación omnidireccional. Preset 2, Cardioide, para el uso en conjunto con otros Match 218, irradia la mayor cantidad de energía hacia adelante y elimina en lo más posible la energía hacia atrás. Esto ayuda a limpiar el escenario de la baja frecuencia, así como la contaminación auditiva en zonas habitacionales. Preset 3, 45 Hz High Pass Filter. Esto elimina la muy baja frecuencia, dedicado a lugares con techo de lámina o salones con mucha reverberación en la baja frecuencia. Crea un ambiente más limpio y controlado. Está fabricado en triple de 18 milímetros y terminado en poliurea negra. Cuenta con manijas para su manipulación, llantas que facilitan el transporte y gomas para evitar el desgaste. El Match 218 se puede combinar con otras series como el DSP 215 o la nueva línea de sistemas lineales Matur. Tu imaginación es el límite. No olvides seguirnos en redes sociales o visitar nuestro sitio web oficial melosoundmusic.com.mx.